Sem framkvæmdastjóri sinfóníunnar þá ég í rauninni ber ég ábyrgð á rekstrinum. Ég hafði starfað sem flautuleikari, bæði hérna í Englandi og svo heima. Var í sinfóníuhljómsveitinni 4 ár. Þá bara sá ég auglýst nám í menningarstjórnun, meistranám í menningarstjórnun á Bifröst og þá var verið að fara að staða með það. Ég skráði mig og byrjaði daginn sem ég átti að eiga eldri sonu minn. Í menningarstjórnun þá það náttúrulega þessi bara, það bæði verkefnastjórnun, það fjármálastjórnun og svona þessi nálgun sem að fyrir mér var alveg ný. Ég náttúrulega var að byrja þarna þegar þetta nám var að hefjast og reynaði fyrstu til útskrifast þannig að það örugglega margt breyst og margt þróast. En fyrir mér var það mjög mikilvægt einmitt þessi svona fræðilega nálgun, bæði svona ákveðin svona heimspekileg nálgun og líka þetta að læra til dæmis þessa rannsókna aðferðir og hvernig maður safnar gögnum og vinnur úr því og þetta að klára menningarstjórnun fyrir mig sem að hafði eingöngu listnám að baki, algjörlega lykillinn síðan að því þar sem ég stend í dag sem framkvæmdastjóri og þó að maður kannski náttúrulega læri mest af því þegar maður bara í starfinu sjálfu og með reynslunni að þá samt gríðanlega mikilvægt að þekkja mismunandi aðferðafræðir við verkefnastjórnin. En það sem mér varst kannski samt skemmtilegast af öllu var að komast í þetta umhverfi sem svona skapandi. Því að það einhvern veginn eftir að hafa farið gegnum listnám sem í raunni skapandi nám. Svo var svo gaman að koma að Bifröst og þar voru allir með einhver fullt af hugmyndum, viðskipta hugmyndum, allir að gera þetta hitt og það var einhvern veginn svolítið svona nýtt fyrir mér að þetta væri skapandi og sem var kannski bara jafnvel meira skapandi ef eitthvað var. Háskólinn á Bifröst. Hvar sem þú ert.